Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou pou konmans avek bann gran tit parey labitid. Sesel i perdi enn son personnaz kle dan politik e gouvernman, sa Msye Patrick Pillay ki'n desede yer swar. Le de gran ganyan pour premye edisyon Christmas Relay Festival i lekol primer La Digue e lekol segonder Plaisance. Rosie Morel avek Hasso i le de gran ganyan pri volonter ki CEPS in donnen pour 2024. Ganyan konpetisyon dekorasyon Nwel i ganny prezante avek zot pri dan en seremoni kot lotel Coral Strand. Nou war bann detay. Msye Patrick Pillay in desede yer swar lopital Sesel kot i ti'n admit pandan sa bann dernyen zour. Msye Pillay ti annan 75 an, bokou pou rapel li atraver rol ki'n zwe lo lasenn politik e osi dan gouvernman. Nou pa devret per pour fer fas avek laverite. Sel fason pour nou liber nou lespri e nou konsyans, se nou fer fas avek laverite. Patrick Pillay in enn bann personaz tre koni parmi popilasyon. In okip plizyer pozisyon ministeryel dan gouvernman SPPF e Parti Lepep, ki ozordi apel United Seychelles. Msye Pillay in osi enn bann manm fondater e dirizan parti politik Lalyans Seselwa, ki ti ganny kree an 2015. Lalyans Seselwa ti parmi bann parti politik ki ti zwenn ansanm pour etabli parti politik Linyon Demokratik Seselwa, LDS. An 2016, Msye Pillay ti reprezant LDS dan eleksyon Lasanble Nasyonal pour distrik Anse Boileau, kot i ti ganny elekte konman MNA sa distrik. Se pandan sa enn eleksyon ki LDS ti ganny lamazorite syez dan Lasanble Nasyonal e Msye Pillay ti vin Speaker Lasanble. I ti demisyonnen dan sa pozisyon an 2018. Patrick Pillay ti ne le 8 Avril 1949, i ti konmans son karyer konman en ansenyan byolozi e lasyans entegre. In osi en lecturer kot Seychelles Teacher Training College, TTC. Depi 1986 ziska 1989, i ti direkter lekol politeknik. Apartir 1989 ziska 1993, in sekreter prensipal Minister Ledikasyon. An 1993, Msye Pillay ti ganny apwente konman Minis Ledikasyon, in osi Minis Lasante, Minis pour Kiltir, Minis pour Lendistri e Minis pour Zafer Etranzer. In osi manm plizyer komite nasyonal tel ki Komite Festival Kreol. Msye Pillay ti osi en diplomat. An 2010, i ti ganny apwente konman O Komiser Sesel Grann Bretanny. Msye Pillay kit deryer son trwa zanfan. E dan son mesaz kondoleyans, Prezidan Wavel Ramkalawan, lo non pei e lo son non personnel, in eksprim son senser senpati avek fanmir e zanmi Msye Pillay. In dir zot ki i an dey avek zot apre ki nou'n perdi en zonm ki'n fer bann gran kontribisyon anver devlopman son pei. Prezidan Ramkalawan in osi soulinyen dan son mesaz ki pandan plizyer deseni, Msye Pillay in promouvwar lademokrasi e patriyotizm pour rann Sesel meyer. E in fer sa atraver plizyer rol e pozisyon ki in okipe dan gouvernman e dan Lasanble Nasyonal. Prezidan Ramkalawan i dir ki Msye Pillay i en vre garson Sesel e ki son bann akonplisman e devosyon anver son pei pou reste dan nou memwar. Prezidan parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, in osi anvoy en mesaz senpati pour zanfan e lafanmir Msye Pillay. Dan son mesaz, Dokter Herminie in dir ki Msye Pillay ti en gran Seselwa, en patriyot ki'n kontribye bokou dan devlopman Sesel, sirtou dan domenn ledikasyon e kiltir. Dokter Herminie in osi dir zanfan e fanmir Msye Pillay pou pran rekonfor dan son memwar pandan sa moman douloure. E dan son mesaz kondoleyans ki in anvoy lo non Lasanble Nasyonal, Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, in dir ki Msye Pillay ti en personalite prominan dan bann zafer nasyonal e dan lasosyete. Msye Mancienne in koz lo letan ki li avek Msye Pillay ti travay pre avek kanmarad, letan zot ti ansenyan e direkter pour progranm letid kot Minister Ledikasyon. E pli tar, toulede ti parmi bann manm prezidan fondater Linyon Demokratik Seselwa. Msye Mancienne i dir ki lavi Msye Pillay e travay ki in fer i form parti listwar pei e ki in tous lavi bokou dimoun dan tou kous sosyete. Nou pas lo lezot size. Lekol primer La Digue e segonder Plaisance i gran venker premye edisyon Christmas Relay Festival, en konpetisyon atletik enterskoler lo en pli pti lanpler ki sa ki nou abitye vwar, kot in annan zis bann lakours relay. La bann lekip in melanze fi e garson. An tou 37 lekol primer e segonder in partisipe, la kot zot in dan sis diferan kategori laz. Minister Ledikasyon e lezot partner ki'n form parti lorganizasyon sa levennman i swete ki i vin enn ki anyel. E zisteman, louvertir sa premye festival relay a lokazyon lafet Nwel in fer bomaten, en pti pe letan apre 10 er, Prezidan Wavel Ramkalawan ki ti donn koudanvwa an swetan ki sa nouvo track atletik i anmenn bann meyer performans pour bann atlet Seselwa. Ozordi i osi spesyal akoz se premye aktivite atletik ki nou pe fer lo nouvo track. E la mon anvi remersye tou bann dimoun ki'n ed nou pour ki nou'n kapab fer sa nouvo track. In annan en pe retar par la, in annan en pe difikilte avek gro lapli, me selman mon krwar ki nou tou nou rekonnet e nou satisfe ki pou dir nou'n kapab donn nou pei e donn zot bann zenn atlet sa ki meyer. Alors, mersi bokou pour tou bann dimoun ki'n fer sa nouvo track vin posib. Petet zis pour dir ki sa nouvo track i osi lo nivo enternasyonal, kot prezan, apre ki nou'n ganny tou bann akreditasyon, si enn nou bann atlet Seselwa i etabli en nouvo rikord, rikord mondyal, i pou kapab ganny anrezistre. Mon konnen pou dir soley i en pe so, me selman nou osi annan bokou lenerzi. Mon anvi swet zot en bon aktivite. Mon pou la avek zot pour mon swiv zot. E mon anvi dir ki sa ki meyer i ranporte. E mon espere ki pou dir zot tou zot in byen train. Alor, anmiz zot byen. E pour mwan, i donn mwan en gran plezir, en gran loner pour deklar sa premye Christmas Relay Festival ouver. Anmiz zot, mersi bokou. E pour annan plis detay lo sa size dan nou bilten sports taler. Platform Sosyete Sivil CEPS ti fer son seremoni yer swar pour rekonpans dimoun, lorganizasyon ki'n donn zot letan pour fer travay volonter. Ti annan de kategori, endividi e lorganizasyon. Pour kategori endividi, ti annan senk dimoun ki ti ariv dan seleksyon final. Best Volunteer category and will be the Civil Society Ambassador for the year 2025, winner, Miss Rosie Morel. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're a E Madanm Morel i en dimoun ki'n fer bokou travay volonter, sirtou avek lasosyasyon Cancer Concern. Lo kote lorganizasyon, ti annan kat lorganizasyon non-gouvernmantal ki ti ariv dan staz seleksyon final. CEPS Volunteer Award 2024. Best Organization. The winner is HASO. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love. HASO i en lorganizasyon non-gouvernmantal ki ti kree an 1991. I fer bokou travay sansibilizasyon lo HIV SIDA e siport dimoun ki pe viv avek sa kondisyon. Lazans Nouvel Sesel, Seychelles News Agency, SNA, in met son bann dernyen lartik lo son sit internet yer. Apartir le 1er mwan prosen, sa lazans pou nepli egziste e son sit internet pou ferm net sa zour. Sa i swiv en desizyon ki gouvernman in pran pou ferm sa lazans ki'n an egzistans depi 2014. Responsab Lazans Nouvel Sesel, SNA, Racin Vanier, dan son biro pe anmas son bann materyo travay avan i kit sa biro net. Ti an Oktob sa lannen ki gouvernman ti anons son desizyon pour entegre bann aktivite SNA anba Lazans Servis Lenformasyon Nasyonal, NISA, ki pibliy zournal Nasyon. Responsab SNA, Racin Vanier, i dir ki apard travayer a plen tan, ti annan en dizenn travayer a tan parsyel oubyen freelance. Laplipar mon bann staff ki travay avek mwan, zot in fer demars apre ki zot in tann sa lanons par Vis Prezidan e ki mon ti anons zot ki ti deside pour ferm news agency. Donk zot in fer zot debrouy pour zot esey trouv en louvraz. Akoz ti annan en prosesis an menm tan avek NISA pour absorb serten nou bann staff. Me lefet ki sa in pran plis letan e ki nou'n ganny apepre en lof apepre 2 semenn pase, e donk, vi sa ensertitid ki ti annan, laplipar bann dimoun zot in deside pour al lo zot menm e esey rod en louvraz dan bann diferan field. Lazans Nouvel Sesel ti kree ek bi donn lemonn en lot perspektiv lo bann aktyalite ki pe pase dan pei. Pour Msye Vanier, ki'n diriz sa lazans pour 11 an, i en regre ki tou sa travay ki zot in fer pou ganny efase apartir le 1er mwan prosen. Tou sa travay ki bann zournalis in kontribye e tou sa bann levennman ki'n arive isi Sesel, bann levennman prensipal ki'n arive isi Sesel pou disparet. Konmsi en parti, en memwar en dimoun ki pou disparet. E tou dimoun ki pe fer bann resers, bann dimoun kot liniversite ou bann zenn, ou dimoun deor, par egzanp, ki pe fer resers, i pou nepli annan akoz sa sit internet pou blackout, si mon kapab dir. E donk, pour Sesel, i pou fer ki Sesel pou ankor, pou ranferm li en pti pe lo li menm, lo kote enternasyonal. Akoz ou annan ou bann lorganizasyon parey World Bank, ou annan ou bann lorganizasyon, bann diferan lanbasad ki vin rod lenformasyon, ki le konn en pe ki mannyer keksoz i pase isi Sesel, e tou sa, se ki lenformasyon i pou nepli, i pou disparet. Konmsi i parey en dimoun ki'n fer en zoli meb e ki sa meb i ganny detri en sel kou. Sa lazans i aprezan dan son prosedir administrativ pour rann tou bann lekipman e bann diferan byen ek gouvernman, vi ki ti pe ganny en bidze 3.3 milyon roupi anba progranm sosyal pour son loperasyon. Bann ganyan ek partisipan konpetisyon dekorasyon Nwel ki pa annan en lenpak negatif lo lanvironnman in resevwar zot pri dan en seremoni bomaten. An tou, ti annan senk kategori, sa i lekol, lakaz, lobze, landrwa travay e distrik. Sa konpetisyon ti fer boner sa mwan avek bi ankouraz piblik ek lorganizasyon pour adopte bann pratik soutenab e met lanfaz lo rediksyon, reitilizasyon e resiklaz bann materyo. Seremoni remiz pri ti fer kot lotel Coral Strand. Tou dimoun ki pas bor Anse Royale, zot in kapab war ki mannyer kot sant kominoter sa distrik i alimen avek bann zoli dekorasyon Nwel ki'n fer avek bann materyo ki'n resikle. E se avek sa ki distrik Anse Royale in ranport premye pri pour konpetisyon dekorasyon Nwel ki pa annan en lenpak negatif lo lanvironnman. Sa pri i pour bann dimoun e lorganizasyon ki'n fer bokou kontribisyon pour promouvwar soutenabilite lanvironnman avek bann lobze ek dekorasyon an servan materyo resikle. Se en reprezantan Anse Royale e DA Anse Royale, Cynthia Hariba, ki ti resevwar pri lo lapar sa distrik, kot zot in ganny en koke demen sorti kot Minister Lanvironnman e 25,000 roupi ki Cable and Wireless in sponsor. DA Anse Royale, Cynthia Hariba, i dir i vreman fyer vi ki sa distrik in fer bokou zefor. Bann dibwa ki ti pou ganny zete, me nou, nou'n deside pour servi li, nou'n fer parey bann pti ban, nou bann pti snowman, ki nou'n mete enkli ansanm avek nou bann lalimyer, ki nou'n fer en zoli dekorasyon pour nou distrik Anse Royale e ki bann zabitan pe vreman apresye. Nou ti'n form nou en pti komite, detrwa nou, detrwa dimoun an deor osi, ki'n ed nou ansanm avek travayer distrik. E malerezman, lapli osi in met nou en pti pe retar, me selman ozordi nou vwar, nou'n persevere, ki nou'n kapab, en tim travay, en zefor kolektif, nou'n kapab ranport sa premye pri. Pour kategori dekorasyon Nwel kot lekol, se lekol primer Beau Vallon ki ti resevwar premye pri. Zot in ganny en shield e 5000 roupi ki Labank Devlopman Sesel in donnen. Toulede bann zanfan ek bann ansenyan in ede pour fer sa Christmas tree. Kot lekol, i annan en bato kot anba Christmas tree, apre i annan bann kado ki'n ganny fer ek dibwa, apre nou'n met bann plastik ki ou al laboutik avek. I enportan pour kit lekol prop. Pour kategori dekorasyon Nwel kot lakour, se Sandra Florine sorti Praslin e Ray Pointe sorti Mahé, ki toulede in resevwar premye pri. Zot in ganny en shield e 5000 roupi ki HSAV in sponsor. Lannen pase mon ti partisipe, mon ti ganny best effort. La prezan nou'n vin all out pour nou fer premye pri e mon byen kontan. Mon avek mon papa nou'n servi fey koko, nou'n trese, nou'n fer parey kapatya. Apre nou'n anmas bann keksoz dan lanatir, parey koupa, nou'n netwaye, nou'n met glitters lo la, kouvertir bwat dile, nou'n fer stars, nou'n met lo la. Brans sek nou'n penn, CD, papye draze osi nou'n penn met ladan. Pour kategori lobze dekorasyon Nwel, se Cecile Labrosse ki'n ranport premye pri, me i pa ti prezan. E se Legliz Anglikan Praslin ki'n ganny premye pri pour kategori dekorasyon Nwel kot landrwa travay. Se Reveran Simon Fred ki ti resevwar pri lo lapar sa legliz, kot sa legliz in ganny 5000 roupi ki Hunt Deltel in sponsor. Mon toultan pe partisipe, mon toultan pe met lanbyans ler Nwel pe vini. E sa legliz kot nou'n fer sa dekorasyon, se lo bor legliz Saint Marc, Baie Sainte Anne, e kot nou pe worship, e apre sa premises pour legliz katolik, mon dir mersi pour zot ki'n donn mwan sa landrwa. Sak lannen mon met en pti keksoz an plis, set fwa si mon krwar mon, kot sa lanvironnman kot nou pe baze, e lo bor lanmer, e vwala mon'n vin avek kazye, pirog. Dan son diskour, Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Flavien Joubert, in remersye bann partisipan pour zot zefor dan sa konpetisyon e in met lanfaz lo lenportans materyo resiklaz. Zot pe ede dan sa zefor pour nou fer nou kominote vin pli annord. Dezyenm rezon ki nou resikle, byensir, se pour nou ede ankouraz nou pep pour zot konsonm mwens, zet mwens e fer plis salte dan nou pei. Mon krwar i enportan ki nou kontinyen dan nou bann zefor konman bann sitwayen pour nou travay ek nou bann kominote, travay ek nou bann konpatriyot pour nou ankouraz zot pour zot fer sa bann zefor. Sa konpetisyon pou fer ankor lannen prosenn. E pri pour bann ganyan konpetisyon resiklaz lobze kreatif ti osi ganny prezante avek zot pri dan sa seremoni. E pou annan plis detay lo sa size dan enn nou prosen bilten. Plizyer dimoun in reponn lapel Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, pour vin pran en pti dezennen abordab kot lotel Canopy by Hilton, Anse La Mouche. Kondisyon pour sa breakfast, se ki zot anmenn en kado pour donn zanfan ki mwen fortinen dan sa rezyon. Sa aktivite ti al pour 2 zour e ti annan en gran nonm dimoun ki ti reponn sa lapel. Sete sa lobzektif sa aktivite, vin pran pti dezennen kot lotel Canopy by Hilton, Anse La Mouche. Pour en pri rezonnab selman, Seselwa konman etranze ti kapab pran en pti dezennen kot sa lotel, me sa avek en kondisyon: anmenn en kado ler zot vini e depoz li dan larantre kot Larb de Nwel. Bi sa aktivite, organize konzwentman par lotel Canopy e Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, se pour partaz sa bann kado avek zanfan mwen fortinen ki reste dan bann distrik sa rezyon. Vi ki Canopy i isi dan kote dan WAS, savedir lo kote WAS ki pou benefisye avek bann kado. E lekel sa bann zanfan, se bann zanfan ki lekol in anvoy bann lalis, bann zanfan ki en pti pe mwen fortinen. Me selman vi ki Solar Optimist osi tou pe donn kado, nou pe verifye sa lalis ki bann DAs pe donnen, ek lalis ki bann lekol pe donnen pour nou regarde si petet manke annan menm non ki vini ladan. E se sa bann zanfan ki pou benefisye avek sa bann kado. Well, we started this initiative in August or September, and it was in a very different profile. When we started to plan it, it was a very small event. We wanted to do that, invite a few guests, that invite a few personalities from the island to create awareness. It was not to be this big event. When we partnered with NCC a few weeks back or a month back, then we saw, wow, this has a lot of potential. And we, listen, let's go for it. Let's make it unique. Let's make it huge. And it is being a success. Today we have the hotel fully booked. You can look at the tree, it's incredible. Tomorrow it will double. On the 20th, we are going to distribute everything to the kids in the community center in Anse Boileau. It's, honestly, we were not expecting it. We're not expecting so many attraction on this event. It's really good. Lakoral zanfan e lezot lakoral sorti dan diferan distrik sa rezyon ti osi pe met lanbyans kot sa lotel pour sa lokazyon. Wish you a Merry Christmas. Wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. E se la osi ki nou termin nou bilten pour ozordi swar. Parey labitid, nou pou annan nou bilten sport dan en pti moman. Mersi pour swiv.